umustari ogatano nigo nkoinyora amazu otucho soma gwa sitabukeria gya Zaburi emia emerongo ene na isato akengese gya 10 ni yatebanga inyorokererie imanye obokora uwanja kwao ekiagera naye Nyasaye one tiga omoika umuya ondaye asenchira endonge. Zaburi emia emerongo ene na isato obosoma kwaye waikomia tebanga inyorokererie imanye gokora uwanja kwao ekiagera aye na Nyasaye oye one tiga omoika umuya ondaye asenchira ere endonge. Obosoma kwetukura lero wabere gotwa obosemeringa mwanchumurira Ndizi TV otaraba gogokora kende gionsi ogokora nebwenrete obe gokumutangania Nyasaye abe gagokora nabo igokonekinga ngokonyare asi obogima buwao asingenjo na mange tuwetera ntubuna mwanya bantu nebitango ebingi kolende nto ikorora byonsi kolende kitumobere Nyasaye bosyo nigo akoba gagotora ekina kingoba saba imambi yabono otarakora kende gionsi mutanganie Nyasaye kuna kusoma kweli tuko lya lero.